Mu tsiku la lero tikhala tikuwunikira makamaka kuti kodi ndi chifukwa chani pali zipembedzo zochuluka pa dziko lonse lapansi? Nanga zipembedzo izizi zimasiyana motani? Kodi zizakhala zotheka kuti zipembedzo zonsezi zizabwere pamodzi? Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa dziko lapansi pali zipembedzo zochuluka kwambiri ndipo mu tsiku la lero tikufuna tione mitundu ya zipembedzo kapena kuti kapembedzedwe. Zipembedzo zambirimbiri zilipo kusatira yankho limodzi lofunikira kwambiri limene limafunsidwa lokhuza chilengedwe komanso moyo. Chifukwa chake ambiri amasamala kwambiri za izi. Funso loyamba ndi lakuti, kodi pali Mulungu? Ngati yankholo ndi eya, kodi milungu ilipo ingati? Ena sakhulupirira kuti pali Mulungu kapena kuti china chilichonse chokhuza uzimu. Anthu awa amatchulidwa kuti ma atheist. Ma atheist sikuti sakhulupirira konse kuti kuli Mulungu ayi, koma kuti amasowa umboni ngakhale umodzi oti akhulupirire kuti kuli Mulungu. Ma atheist ambiri sakhulupirira kuti kuli mphamvu ya china chilichonse chimene chinalenga kapena kuti kupanga dziko lino kapena kuti imalamulira china chilichonse kupatula zinthu zimene tili nazo pa dzikoli basi. Koma pali chipembedzo china chimene sichimakhulupirira kuti kuli Mulungu, koma amakhulupirira kuti pali mphamvu zina mlengalenga zimene ndi zodabwitsa ndithu. Awa ndi ma Buddha. Amakhulupirira kuti pali mzimu wina wake mlengalenga. Mzimu umenewu umafuna kuti munthu uzidziletsa. Ichi ndi chifukwa chake Buddhism imaphunzitsa kuti Buddha sanali mulungu iyenso ndipo Buddhayo sanawuzepo anthu kapena kuphunzitsapo za mulungu wina aliyense ayi, koma Buddha anaphunzitsapo za pilisi lofiira komanso pilisi la blue. Pilisi la red kuyimirira msautso komanso mazunzo a dziko lino lapansi, pamene pilisi la blue limatanthauza mtendere kapena kuti ufulu umene munthu ukhonza kuwupeza. Chiyambi cha mazunzo amenewa pali zilakolako zimene zimapangisa zinthu zonse kuti munthu ugwe m'mavuto, ndipo izi ndi zina mwa ziphunzitso za Buddha.